Merhaba arkadaşlar. Bugün Slime Rancher oynuyoruz. Yahoo! Slime Rancher. Yeah. Ben bir oyun yapmıştım. Çok ses. Benim muhtemelen böyle kar olsun. Tar. Çok güzel. Arkadaşlar biraz hastayım. 1000 yıl önce Bağcılar'da slime gondik derken nasıl bir hikaye lan bu böyle? Böyle oyun yapsalar acayip tutar mı? Hadi böyle. Aa bak bu eskiden yoktu. Hop. Tutmayacağım. Bakın havada zıplayıp yapacağım şöyle. Watch your point. Evet, sonra bu kadar. Bunu gerekmiyor mu? Aynen öyle. Pat. Karot. Ben şuradan ya. Biraz yumul. Yumul. Yesenize. Hadi lan. Uğraştırmayın. Kafa göz alırım seni. Kafa göz alırım. Uğraştırmayın beni. Siz yiyorsunuz sen ya. Oğlum yeseniz niye yemiyorsunuz? Eskiden tam bir hayvandınız. Aç bir hayvandınız. Ne oldu lan? Sen dipteki olay oldu. Bekle hadi. Hadi be olmadı. Kiss bu love oynuyor. Tamam. Şunu da. Hadi hepsini at. Çok az gücümüz ya. Tamam bir tane oldu. Dursun dedim attım. Tamam. Şimdi git buraya. Gel git. Plotları satalım. 500 oldu. 5 karımız oldu. Çok tatlı. Çok tatlı bir oyun değil mi ya? Ama böyle yerden yere burasım geliyor. Benim öyle geliyor yani. Slime'ın mıncıklayasım geliyor. Slime sümük demek ama nasıl bir sümük bu kadar tatlı oluyor ki? Bildiğim kadarıyla sümük demek. Umarım sümük demektir. Biraz para yapayım, işte boşuna gidiyorum. Çünkü çok sıkıcı bir başladı. Ben bile sıkıyorum ama sonra eğlenceli oluyor. Ben burada bir videoyu durduruyorum o zaman. Sonra hadi. Çok geç. Nereye gidiyor canlar? Neyse. Ben burada videoyu durduruyorum.
Böyle 1000 lira falan yapıp geri gelirim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben acık ucuk para yaptım. O 964 küçük para yaptım. Şurayı tavan yapacağım. Bakalım. Aynen. Tavan oldu. Çıkamazlar hiçbir şekilde. 500 tane slime koysam bile oraya çıkamazlar. Belki de çıkarlar. Bir challenge olarak görmek istiyorum. Biraz paramız olduğu zaman bunu deneyeceğim. 500 slime. Acaba ne olur? Bence oyun kasar, bilgisayar falan çöker. Muhtemelen öyle olur. Seni patlatacağım olayım, seni patlatacağım. Gel buraya, aynen. Sormayın. Artık git. Hadi sen gel. Oha. Abi. Hayır. Ne yapayım size? Gerizek. Hepsi saldırdı plotlara. Neyse böyle yapıyoruz. Hadi sen de. 4 tane yeter. Bir pat. Kendimizi size veriyorum. Babamız gibi sakın beni yemeyin. Sen git. Hadi. Heartbeat. Bunlar heartbeat seviyordu değil mi? Bakalım. Eğer heartbeat seviyorsa heartbeat aynen. Şimdi oyunun başında heartbeat bulmak biraz zor. Ama tabii oyunu yapanlar bunu düşünmüşler herhalde. Yoksa böyle bir şey yapmazlar. Heartbeat bulmayı kolaylaştırmışlar. Böyle yakınlarda bir yerde gizli bir heartbeat yeri var. 5 tane heartbeat var ama çok gizli. Ben bunu yanlışlıkla bulmuştum. Size göstereyim. Ama akşam değil. Akşamı sevmiyorum. Uyuyalım bakalım. Mesajla gelmiş. Ben bakalım. Yani şu klandan mesaj gelmiş. İşte sallarım. Bakın. Manyak bir yer var ya. Çok güzel bir yer. Oyunun başında bunu bulmak çok güzel. Ama ben ilk bulduğumda yani artık oyunu bitirmiştim. Manyak bir param vardı. Fabrika falan her şey buldum. Yani bayağı para vardı. Bakın şuradan aşağı iniyoruz. Şurası. Gördünüz mü? Burada şey de var bu. Şu Z yazıyor ya. O öyle bir klan vardı. Z7 falan. Aynen işte. Böyle bir klan var. Z71 falan diye. Burada su kaynağı çıkıyor. Ama su deposu yok. Çok güzel. 3 tane heartbeat oldu. Ne yapıyor oğlum onlar orada? İntihar partisi mi yaptılar az önce oradan? 4-5 tane şey atladı. Herhalde o pembe şey atladı. Ben buradan nasıl gideceğim? Usta parkur. Oha. Duvara mı sıçradı az önce? Ne yaptı? Gitti, heartbeatler gitti. Abi ya. Lütfen orada olun lütfen. Bir daha yetişirsiniz siz. Ben size güveniyorum. Gerisi. Harbiden. Aynen orada hala. Ya bunlar yetişiyor burada. Güzel, çok güzel. Dikkatli bir şekilde geçirin ve arkanıza bakmadan. Geçtik. Tam bir parkur kurusu. Usta XXXX'lar
parkur burası. Açalım. Tamam. Burada iyi işini yaparsınız. Boğazım artık. Şimdi ne yapacaktık biz? Ne yapacaktık? Bir tane garen yapalım. Garen. Neydi lan? Hiç sokmuyorum. Garen diyor bunu da herhalde. Hadi attım. Kim yedi? En hızlı yapalım. Şimdilik hemen yatalım böyle. Böyle şöyle hemen yatalım. Bu bizim karı bir de. Kaç tane? 13 tane mi? 10 tane bile olmadı. Hadi gidiyorum. Bir tane şanslı olacak artık kimse. Oha nasıl attı? Slime'ı zıplarken attım. Evet. Otomatik slime blok toplamayı yapmam gerekiyor bunu. Gidin artık ya. İşin gücünüz yok mu sizin? Abi geç. İlkten bir parkur prosu olduğum için onu bir şey yapamıyorum. İstiyorsunuz mu da istiyorsunuz mu? Al. 500 tane olur mu acaba? Tamam, çok rahat bir şey oldu. Hemencik şuraya. Lan git. Buydu değil mi? Aynen. Ortaya basınca ondan yok. Bak eskiden şu yoktu, şu ortadaki. Bu kendi topluyordu. Ortaya basınca ne oluyor? Al, kendi çekiyor ortaya basınca. Hızlanıyor herhalde. Bakayım. Öyle şey var, çekecek misin? Bak bunu çekmiyor. Güzel. Bakayım. Oha. Slime mı vereceğiz? Flort istiyordur ya. Slime mı istiyor bu? Oha. 14 tane slime vereceğim. Verilir de yani pek bir şey vermiyor. 500'den de yaparım zaten. Şu 14 tane slime 9 tane oyun toplasam 500 olur zaten. Beğenmez. Yumulun iyice yumulun. Ben bir dolanıp gelelim. Sen al geç. Düş. Alıyor musun? Hayır kafa atacağım. İkinciye kafa attım herhalde. Çıkmaya çalışıyorum. Çıktım. Buradan bizim evi görünüyor. Yok. Yapmaz ya. Çıkma buraya. Hadi. At kolunu. Yapar mısınız ya? Ben şuraya. Hayır. Ben ne yapacağım şimdi? Benim yemek toplamam gerekiyor. Havuç falan toplamam gerekiyor. 3 tane patlatalım. Sonra başka bölgeye gidelim.
da gerekiyor. Burada vardı. Burada çok hayvan var. Ne yaptım ona? Yemek toplamam gerekiyor benim. Herhangi bir şeyden 30 tane istiyorum. Biliyor musun sen? Hayır. Tamam. Ucundan bakayım. Ucundan bir yere gidiyorum. Aa, mağara bu. Oha, ben burayı bilmiyordum galiba. Yoksa burayı benim tahmin ettiğim yer mi? Aa, bilmiyordum ben. Bura nere? Bakayım haritadan. Oha, burayı ilk defa gördüm. Çok tuhaf bir yer. Oha. Aa, şey bu. Şuraya işte, başka bir bölge. Eğer benim jetpack'im full olsa, enerjim de full olsa, ben buraya uçarak giderim anahtarsız. Korktum lan. Ne, uzaktan güzel görünüyor. Yaklaşınca bok gibi oluyor. Böyle. Tamam. Buradan uçabilirsin diyor galiba. Ne yapıyorsunuz lan burada? Sakın. Oha. Çok tuhaf bir yer. Sakın düşme. Çok zor. Tamam. Yavaş. Geçeceğim. Bakın. Ya havuç gerekiyor, bir şeyler gerekiyor. Hayvanlar yemişler hepsini. İtler. Sinirim bozuluyor. Hepsini yemişler ya. Yat. Birilerinden mesajlarına. Şunları satayım bir. Alt kağıt. Hemen git havuçları toplamam gerekiyor. Hemen. Bizim aç köpekler yemeden önce. Ben bu kadar hop. Burası tamam. Kaç tane? 125 tane yeterdi herhalde. Şimdi yok, şurada var. 4 kumar. Daha demişler. Geç kaldım. Bir saniye diyor. 4 tane daha gerekiyor. Aşağıda vardır. Bana bu kadar doldunuz lan siz. Yemişler bir de aç hayvanlar. Ya orada bir tane slime vardı sadece. Görüyor musun slime'ı? Koç. Bak yani bloklar var. Bir şey bilemiyorsunuz siz. Ne? Havuç mu bu? Havuç değil bu. Havuç. Çok tuhaf yolcum. Ben diyeceğim bir mağara daha mı? Yoksa burası ama biraz keşfettim. Az önce keşfettim.
Burada var dedim. 1 kaldı 3. Yemeyin. Aç şunu da kaybediyorum. Tamam. Şimdi patlatabiliriz onu. Nefes dev silahı. Gordo'yu patlatak artık yani. Bakalım ne olmuş sen kendi. Ha? Anlıyor. Ayıyor. Ağzına atmayı böyle. Şap. Kendi cinsini yiyor. Ya patlasana. Hayır olamaz. Hayır. Arkada var bir şeyler. Nasıl çıktın lan bende? Ya niye olmadınız siz? 5 tane yok muydu orada? Ya şimdi 3000 özellikler artık ya. Ne yapacağım? Oha. Yeraltı yemek. Yemek ver. Ne kadar boş bir bölüm. Ya bu tane anahtar için neler için uğraştık. Ben artık konuşamıyorum. İnternetim. Evet, suya atlayınca da ölüyorsunuz. Bu kadar easy. Hadi. En iyi gideceksin, tamam mı? Kendini önem alacaksın. Burada fazla yemek olmuş, bayatlamış, gümüş yemek. Nasıl bir toprak varsa birbirini de kurutuyor. Biraz yemek. Böyle yeter artık biliyorum. Yetmezse yuh. Gözümden böyle. Umarım yeter. Hadi bak, üzerinde önemli şeyler var. Ben patlattım artık seni. Kaçarın yok koçum. Ne oldu? Anahtar. Oh yeah. Bak işte şu. Şunu gördünüz mü? Gitme lan sakın. Ben senin korucuyu alacağım. Sen benimle çıktı. Horoz çıktı. Tamam ya. Bir şey yok, çok fazla. Ben zaten anlattığı için gelmiştim. Bu sakarlığın muhteşem ya. Öyle söylüyorum. Muhteşem bir sakarlık var bende. Tabii. Of. Neyse, en azından anahtar yok olmuyor intihar edince. Şuna öyle şey biraz takacağım. Jetpack. Arkadaki görevimdeyiz. Hadi yine artık. Oo, bayağı olmuş mu? Oha, 40 tane. Muhteşem.
Senden de bir yemek. İşte böyle çok rahat oluyor. Normalde orada 20 tane vardı ama en çok sevdiğim yemeği verince ikisi de artışta. Güzel. Çok güzel. 1,5 paramız var. Biraz daha yaparız. 2 kat yaparız istesek. Daha istiyorum 2 kat yapmak. Siz de. Tam da 40 tane. Birazdan yapamazsın yani. Kaç? 2200. Hepsini satalım şimdilik. Tamam, sakin ol. Şunu alabiliyoruz ya. En önemli şeyi alamadık ya. Ben hepsini alabiliyoruz diye düşündüm. En önemlisini alamadık ya. Bot aldık. Şunu ya. Güzel ya. Güzel jetpack. Değil mi jetpack? Gel. Çık. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Abi slime mi istiyor bunlar? Ne tuhaf şeyler ya. Bir güncelleme gelmiş öyle. Slime istiyor direkt. O zaman şans slime. Alamıyorum. Et çok üzerimde. Et yok. Ya et mi istiyorum? Ne yiyorum? Her şey yemiyordu. Birkaç şey yiyoruz sadece. Şimdi şuraya açacağız. Alır mısın buradan? Hadi. Güzel. Aa 20 mi? Azmış ya. Su topları. Şunu alalım da şey yapacağız hani. Dağılım da. Allah. Bu su şey tarlarda işe yarıyor. O zaman ses gelmedi. Şey sesi gelmesi gerekiyor. Burada benim sesi geliyor. Niye gelmedi ya? Neyse. O zaman bu bölümü burada sonlandıralım. Eğer arkadaşlar daha fazla böyle slime içeri videosu falan istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz de beğenin, beğenmediyseniz de beğenin. Her türlü beğenin. Kanala da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.